Abi baştan başla. Baştan başla. Baştan başla. Sıra. Tam fazla demirler gibi ne oldu? Sonuna kadar bir şey mi giriyor? Köşeden tam bir adam. He? Yok abi, biz sonuna kadar bir daha giriyor. Baba. Kaydı çal. Kaya peşe ol, kaya peşe ol. Bir saat kadar fazla çektim. Gidiyordum. Eyvah. Arabayı da şey yaptı, abi de çek. Şey. Bana sen açar mısın? Ne olur. Tamam. Açar mısın kızlar adamı? Allah hadi biraz hadi. Çok kadar. Ya Allah da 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 da